channel Peguseda. Saudara-saudara, apabila kita sampai di depan pintu gerbang kerajaan, ada yang baik kita memperkenalkan diri ke lawan jabatan dua. Bagaimana, saudara? Ada benar sekali, saudara. Andre Pitulun, aku punya nama. Terpangkat sebagai harapan kedua di kerajaan Banua Persada Nusantara ini. Bagaimana, saudara? Ada benar sekali, saudara. Tapi ada dulu. Andre Pitulun. Pitulun. Apakah saudara harapan kedua ini ada keturunan orang Rusia, kan? Aku ini bukan keturunan orang Rusia, tapi keturunan orang Hulu Sungai Dua. Eh, tapi Pitulun itu apa artinya? Pitulun itu artinya, pitu artinya tujuh, nuk itu artinya bulan November. Jadi artinya aku, Andre, lahir pada tanggal 7 bulan November. Oh, pintar kayak Muhammad 412, aku berisi kanan. Pangkat sebagai orang pertama di kerajaan ini. Bertahun-tahun aku mengabdi di kerajaan kita, kerajaan ini pun mendapatkan banyak bantuan dari para sultan. Bila kita semua sudah menjaga pertahanan dan keamanan dalam kerajaan, apa benar begitu, saudara? Ada benar sekali, saudara. Tapi tunggu dulu, saudara. Kenapa nama belakang kau itu ada angka 412? Oh, ini ada artinya jua, saudara. Hah? Apa artinya? Kira-kira ini bisa lah bahasa Inggris? Bisa, sedikit-sedikit. Nah, ampat itu apa bahasa Inggrisnya? Four. Amunnya satu, Bang? One. Amunnya dua, Bang? Two. Nah, itu aku. Eh, siapa? Four, one, two, Muhammad Purwanto. Oh. Setelah aku tiba di depan pintu gerbang kerajaan, aku akan menyebutkan nama serta jabatan. Bambang Sukma Suara tersebut aku punya nama. Aku Perdana Menteri Kerajaan Buana Persada Nusantara ini. Bila mana kita telah sampai di mana kita punya penginapan, bagaimana pendapat Komandan Wajib? Kita ucapkan terima kasih. Harapan pertama antara kedua juga. Ampun, Banua Sultan. Kelamaan masa, kita bersama Permaisuri akan segera memasuki balai persidangan. Silakan, Paduka Sultan. Dalas batapun dalas salawar, dalas angin harat manyarah wajah sampai. Pokoknya, sini aja, Bang Jai. Pokoknya, kita itu menyerah sudah. Kita sudah malah sampai, Bang Jai. Asa jauh banar kita di jalan. Kayak apa? Kita istirahat dulu satumat. Nah, rasa pacu menyapa berjalan. Kalau begitu, sidang pada malam ini beta nyatakan supaya diketahui bahwa beta sudah berpuluh-puluh tahun sudah dan ini. Maka tiba saatnya beta segera turun tahta. Tapi beta memberikan waktu 1 tahun untuk pelaksanaan pemilihan ini. Sebab untuk pelaksanaannya tentu akan memerlukan waktu yang sangat panjang. Ini bubuhan ikam ni adakah membaca atawa mandangar pengumuman nang dipasang oleh Perdana Menteri tentang pergantian kepemimpinan di kerajaan kita ini? Kembali lagi kepada pengumuman Perdana Menteri tadi, Pak. Jadi, Pak, di pengumuman tadi, si Sultan itu cagar ampih jar. Nah, tapi cagar menggantiakan ini kada jelas lagi siapa. Lalu yang cagar memilih ini siapa-siapa belum tahu lagi, Pak. Nah, ini masih belum jelas, Pak. Bujur. Awaknya dewek, kumpul nang kene disit, kupar kue, mana kerajaannya bareng-bareng kaya kue. Ngerti? Iya. Apa itu, Pak? Bakumpulan, baimbayan. Oh, gampang, Abah. Macam itu pulang ngomong-ngomong kue-kue macam apa itu, Bang? Maksudnya bareng-bareng kaya kue. Iya, iya, Bang. Yang penting, Bang, aku ikutlah sama Abah. Besok, Bang, sepeda motor itu dipakai anak sekolah, Bang. Oh, nek kaya kue orang majalah, orang apa? Nek yang kue nikah, tapi dipas-pasna. Aja nasi nek yang wis teka, nikah belum apa-apa kaya kue. Aku togar, Bang, bukan nikah, Bang. Maksudnya togar tuh nikah itu togar. Bukan, Bang, togar ini, Bang. Bukan togar. Sudah, sudah, sudah. Nah, ini ya. Besok-besokan kumpul di sini berataan, berangkat ke kerajaan. Apa maksudnya? Jadi beta kemarin itu bikin KTP, tapi sayang uangnya habis. Itu bagaimana, Bapak Sultan? Itu bujur aja. Itu mesinnya rusak. Kaina kalau inya mesinnya sudah baik, pasti lancar. Oh, mudahan lancar, Paduka. Ya. Soalnya kalau kita tidak punya e-KTP, kita tidak bisa memilih, toh? Betul, toh? Ikam jangan memilih lah. Ini masalahnya apa? Rugi bila ikam kada memilih. Lawan ingatakan, kalau ada urang nang membari duit lawan ikam, jangan ikam terima. Jangan sampai inya minta dukungan lawan ikam. Kami-kami ini kan kena diulahkan daftarnya ya kalo, daftar nang bubuhan kami nang kawa memilih nih. Iya. Nah, kalau misalnya ngaran kami ini kada tabuat di daftar pemilih itu kaya apa, Pak? Nah, supaya buhan ikam paham. Oke. Kalau itu, harapan kedua, coba menghadap kepada bed. Beta perintahkan kepada harapan kedua untuk memanggil petugas panitia pelaksana pemilihan untuk menghadap kepada beta punya diri. Izinkan ulun, mohon izin pian memperkenalkan diri. Silakan, silakan. Silau. Basah-basah batang di banyu. Ya. Banyunya karuh, bakas diharu. Baik. Ulun nang mangaran Wahyu, anggota KPU Banjarwaru. Nah. Jadi, nang soal yang pian tanyakan tadi, kaya apa supaya masyarakat ini jelas? Pertama, kita pemilu tanggal 17 April 2019. Harinya hari Rabu, Paduka Sultan. Oh, gitu. Hari Rabu, ulun bisa menghitung dah hari Rabu. Imbah itu, supaya nyaman memilih, masuk dalam daftar pemilih. Daftar pemilih tetap. Syaratnya pas hari Rabu tanggal 17 April 2019 sudah berumur 17 tahun. 17 tahun. Ya. Amun wahini masih 16, yang penting kena pas tanggal 17 April tuh 17 tahun. Ya, ya. Boleh balum 17 tahun tapi sudah nikah. Ya. Tapi nikahnya ini nikah resmi. Nang di KUA petugas, ya, ya nikah bahihinipan lain. Nikah resmi. Cuma jangan jua kahandakan memilih, kanakan SMP kahandakan memilih Paduka Sultan. Ya. Betaksa di rumah, abah mama kawinakan ulun supaya kawa memilih, jangan jua tuntung anak dulu sekolah. Itu. Nah, supaya masuk dalam daftar pemilih, mulai tanggal 17 April hari ini sampai 17 Mei bulan dudi, kami melaksanakan pemutakhiran data pemilih ngarannya Sultan. Itu kami mencatat. Kena diumumakan, habis diumumakan, datanglah melihat pengumuman sudah masuk atau belum ngaran. Amun balum masuk, lapor, ada kita ulah ngarannya panitia pemungutan suara. Nah, lapor untuk ke PPS. lapor, kita buat kena, kayak itu selesai. Jadi mudah-mudahan jelas saja. Aku bergerak, boleh kan? Boleh, boleh, boleh. Aku dengar tadi ada orang berjalan ke kampung, habis itu punyanya pantarlih, pantarlih. Apa itu? Pantarlih itu panitia pemutakhiran daftar pemilih nang datang ke rumah-rumah mencatat pemilih. Petugas, amun sidin mengetok, "Assalamualaikum," sahuti, disambut, dibukai lawang. Jangan dikuciaki mulai dalam, lalui aja, jangan. Disambut. Nah, lain ini. Burung lalu azan. Pantarlih, pantarlih. Disuruh lalui aja lah. Jangan, disambut. Nah, sambut dengan gembira. Nah, panitia pelaksana, kalau macam itu, aku handak melihat partai-partai nang mengusung pacang pengganti peta ampunnya. Baik, Paduka. Aku handak. Baik, Paduka. Demikian, Paduka Sultan, partai-partai nang akan mengikuti pemilihan umum tahun 2019. Demikian, anu setumat, Paduka Sultan lah. Silakan petugas jadi. Begitu sidang pada malam ini beta nyatakan ditutup dengan resmi. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa like video ini serta subscribe channel Pegu Seda.